Sobse poila Isor ke bishi dhanyabad di ase. Jui te nijor laga kam ki kuribole mon ase, Isor para jiban bhal rakhi dia karne ami khan ki kuribole mon ase, sob kuribo parishe. Aru 7 din tai ke worship kuri kena ami khan church te bi blessing pai kena ahishe. Aru bimar simar kurishe hoile toh ami khan bhabana kurile bi eku kuribo napare na. Hoile bi Isor para aji tak toh jiban bhal rakhi dia karne Isor ke bishi dhanyabad di ase de. Aji toh church chuti ahi kena ekbar humabo koina humai saishile, humabo napare. Etu para poila zamana laga bhabana kuri kena ahi kena sathi khan sob ke miss kuri kena ahishe. Moi khan laga batch khan olop ase, tai khan ke bi aste aste moi etu contact kuri kena poila purana laga khana khan bi khabole mon ase. Thank you. Moi suwali khan para etia etu omelette fry kuri kena ani dishe. Omelette duita ani dishe. Etu omelette tu khabo. Aru cha bi ani dishe. Cha khai kena aji tu hemna laga khana ekta. Poila kini kena rakha cater tu iman bhal nai hoile bi. Etu milai sabo. Enika hoina ekta khana khabo. Suwali time te toh bishi khabo parishe. Etia toh buri hua para bhabana kurile bi muk te khabo napare bishi bi. Etu cater tu etia tu 13, 14 years nishina hobo de. Moi bacha khan ke Naginimora te thaka time te kini dishe, Sibsagar te. Etia ekdum yad kuri kena aha para church chuti hoa piche te ekbar etu cater toh sai sabo koina aishile, sob toh biya ase. Moi milai sabo. Cater toh etia toh eman din milai sa nai. Etia milai sabo de. Ei, eman tight ase etia toh. Etu dunia te ami khan hodai thakibole aha nohoi. Ek din hoile ek din toh ami khan etu dunia chari kena jabo. Etu dunia chari kena ja time te ami khan laga life toh kunuba karne toh example bhal hobo na, nohoile toh example biya rakhi di kena jabo. Duita question ase. Hoi, dunia te toh kun bi Isor nishina toh ami khan tai nishina banaishe hoile bi pongchi kena nai de, kun bi perfect nai. Five finger is not equal. Ami khan panchta anguta nimila nishina, moi bhal kam ekta kurile bi kunuba para toh biya he dikhibo. Kunuba toh etu biya he dikhi kena ekta family biya kuribole laga bhabana he thake. Hoile bi etu sob toh ami khan para normal ta kuribo. Kile ekjon nishina he sob bhal manu thakishe hoile toh dunia toh ketia bi koa nishina sipai khan bi, police khan bi kile rakhibo na koa nishina na. Dunia te ami khan ekdum kon bi perfect nai, sob pongchi kena thaka nishina hoile bi ekta ekta te toh komjor thake na. Moi ke bi ase, apuna ke bi eneka ase. Etu para ami khan ekjon ke ekjon komjor toh nasabo. Hoile bi moi ek din etu dunia chari kena ja time te moi example bhal he rakhi dibo, eneka kun para bhabana kore, tai etu future te bhal he rasta dikhibo. Suwali time te toh bishi cater bi mari kena khana khan bi khaishe. Hoile bi aji toh string bi thik sob nai, panchta he ase. Bhal para bi poila nishina milabo para nai. Kile hoile etu purana hoi ja para na, use bi nokore. Hoile bi moi ki pare, moi laga mon bitor para moi morom kura laga khana toh khabo de. Thik bi etia toh doribo napara hoishe. Near My God Today, ne? Etia toh bishi din dura nai. Etu para kot kot te duribo najani kena. Hat bi bikai ase cho.